Another Malakan Yam Canadial contin Barwani Linguas American online TV channel. Biakamalan Wale Shanka Dioka Paiba Decron Kinadangro, Jindangro, with a buckle, Banaler in Conor Korean Banakalink, a quick cordana chituok, Ray which Jonglei State. Bikoran Palping Guasame, and the Manduna Shankwas Yamalano Roasni. Me jiram yidi gwas makanwar online TV channel go regional gender channel there is support there is subscribe for the notification bell there is twine ko me take me break gwas me there shamala shibri ki pet ko go bana kalinga de kon lat karodin to kon carry pond shop karo but report and am very important ka quick kordan ci to kawur county jimma gujja ka YouTube channel ko subscribe Kami guje ka Facebook page ku Nuer online TV page ku je follow ka ko nyaba ne ko ken ban wani kon lat ko ren banakeling tin kon tin be gwadan ci kor ci tokten ray which ka jongle gwasa me report shala jene chala do ne shi kuma SPLA ayo kane kuma SSPDF shikarum Chala do no SSPDF ala South Sudan People Defense Force wa chicken deni SPLA ayo kana Norway Army wa chicken kamak banjelinga gwa kamandan en lero oto gwatmen kajo chala gwa same ka sha confirm chala do ne deni SSPDF wa cha ka joj ka kor gwa sedane chicken uror county chicken mak wa mi cha ka jojo chaka jojok ci kuma SPLAyo ci kan ga joj ka jan chang kore da na ci tuok ko kor tuoka ka changro ka pai badak ron kina dangro ni jan dangre bakal ci SPLAyo ci kan jom ci kan la do nena kan ci kan te kon tila SSPDF nuer kon cha ko yo kan netin kon tila de ni SSPDF Nathan kon te shurur kanti chikana target charadu chaka joj kajom chalat gwaseme Commissioner Honorable Peter Duck Wishloth in Chidok Village Motor Payam Urur County Chesterman Mishit Kanamo Cheji Yorpin kajo chalat gwaseme Ramurai Gwasmenyok statement Michalat SPLA IO Deputy Spokesperson Lieutenant Colonel Shoal Pot ka report Michalat Gwasme ala Lieutenant Colonel Shoal Pot dual dio chala do nene chinetin kontin makana la dini SSPDF kidini South Sudan People Defense Force wa chaka joy gwada we kawat kana Tor Village ka koram mi korcha talk karai chalat gwasme watching Norway Army she can need a toy igana jojin winimi kichi ko Korean she SPLAyo High Command she Lloydin Jatet kene kentin kon la dini SPLAyo she can netin kontin la sector 3 force kan Norway Army kala no en operation dana chito ke ta chameng nika kane chala victory kaka ko chi kanatin kontila deni SSPDF chikana nyokom joy kanka ka jari report me kamana inshallah ko biya ko ta ngaitin kan kon we kamala roda chala do nene deni SSPDF no telemi chikana lat kamana chora lat anyok men biya ngajana telemi report me shalat ke kwi ko mete ke yiti tesnien kiang mi shora la doni ba chalan jenu chikor je tuok no kokor tuok gwam mi chakum SPLAyo chaja makten ka shankara ka pai badak ron kina dangro hu jendangro bakel ko gor kono ban madana le rode bana jangach gwasme ke report ana shala de ken lat ken no nena ben inaten kontila de ni SSPDF chirme chi konling me change dia jami jiram la report la ka gur gwasme te ka tun wani shala long katin kon lat karodien te shalat te jojen wo chi natin kon tila de ni SSPDF kan cha mobilization cha la na kor gwasin chi we re mobilization kan mo chi karu ya la ka lo biken re lo ka kelu ki gote kon
te chicken di ne SPLIO chicken witen ka cha nyom ka ke di ne SPLIO de kan ga nyoko ku kana control ka do bana chare le kam of course ngai kon diale ko diala tini Ramadan lel kelung jen kumadan ngai kon diala la kum selbe ke mi yadi mite me be mi le ro dare duaran ne dir kon la tike obi siang bejia ki buj bejia kan dir kon la pressure kum selbe ke mi yadi ko we are area antro we kwa ko control ko chikuin kwa chatia na me be chimlat ke kum marai ke self kem yadit kan de kon lan wer kon tike kel kan wer jelarno ibne yama duno gorge jeno ban wer ba ko control ana me agenda lat ko bine na kon ko gor jon wer bi gor na karodien ko ban weri ba ko control ko bi kan kel bi kan support ngai kon diale kuin kwar chetiak right kuin kwari chetiak ajan siang ajan dangar wi raw ka pay wero ron kin dangar wi jan dangar de bakel amishi kon wi quantity rudian dia lat ke tete self ke biyadi ati gane di chiro gad jan lat ken wonene tela mal mo dem ben mu kwa netin kon te time kamal kwa kale george ka yo ken kwa surrender ke ne ku control ke gor ne self ke biyadi tene di chiro gwas me lat ken wonene Ramadan bila kuer ni self ke biyadi but they forget that ten wonene ano kuer kwa ingeje ketet baji kwa ingetet ni democracy baji del kwa ingetet but me dictatorship yes still ga shonko de na de ga control but remember that controlling people is not easy sika de mun jek lo biga jogo no twaje ka bi ka toj no bideli kuer ka dob dan de kuer ka kami ka nyan bi ngaje no chete kare so ji kon ngane kor gwa de dan no me ci kure nyam chetuok cha kubo cha je ban pinyo kume SSP de me cha go joy ina we ka wal ga no na cha nyom joy ka ten and then chi go de no nyom ko ro den mobilize but when jani kan juro ko ken cha ro no war hidio je shari pore dan sha le ga chi go raj bane e bane tin kon atilan warin kon cha ban ka wal ga tilan war ne self ke biyadi kala do ne ne kine dialan kon tin laga jani kan ga juro yi je kan cha ko bayre wujo kwa la moy ke yo kan day kan match ko we are dakador dialan ko ken ku kan ga jan kan goro te mede shuka ke teri mede shuka ko ngai kan no tam tam ruel so la bene kan ko mdong chipin ke kulu kur ko bi go jal ka torbiyele ke bi kare nyal bi kan ka use te dialati a tactic ka salbe ke miyadi ko ngai jeno pai waro je tak use it tin so ne yos ka longan tam ka ngane kan ware yin nan nur kula jogo no di dum shariya ne long ko dong sha titi titin sha ga delat telan nur mun long nur dien no kan wara kona sha kong ne ke yo kuma selbe ke miyadi so ne me mi cho de lat dio je chenge ka motor ci konte ci de lat chane kele me kure dan shi to ko motor ci me dan ngai kon diale ano to ko ke ko ci de ni SSPDF si ke jen jel kan ga pet kare to kare markada motor dan ngwada mon shi kan solar system me la mana la take ni mobile si kana yar ka shi kana do inga tarbiya ku wala wora kan ka kan moko ta ran ci do yar ga ko ngi kon dialan tele dum ram dere yar ba kan shi pick ko yar ne ja but tine di te shi ga ka dob da dien mi sha generating ko la dini SSPDF gor kan de ngwande kan kep ko bom ke gor kan de ngwande kan kapal ke de kan na de kan intimidate ko janta to ran ko control ngi dune yar bi gu jeno tele mi ngai chankal so when mon cha la no shi wani ya kai jandan ci korce to kan kore nyam ci kor kam SPLIO kan SSPDF kanetin kon lang wani atila jogu ten cha duen cha yar kanete konte nyen ke deni SSPDF ko jel kan ga turbil so ci kon dialing me dan ci to why angum be deni ka je re civilian mo ka de kan we gonda kon we katen so de ke le cha terrorize ni civilian la gor jena brodo mo ka gwan ba we ten mi be civilian ba gol ka jang angum jel kan ka godan dan tenetin kon tila civilian tikatan especially a market bigare market so any good work jene dan show the lot so right now kume shaga jojok and then te jojen wo shikore no mobilize then you to ko ken kan gola jen ko kon ling walan wodi te jojen wo chete ka kor mi shore nyoko mo nyoko rode
kam kume SPLA wo mi chala do choro mat kel ga ken wer wai ami ko ku gan wer wai am kun ba gap chirma da ngai kon no cha joy ko cha kan dia cha ga mat kel so na me agenda na chora lat so in this report bi adil ngajen wodi tele liam shalat tele bon mi shalat changte editin kana konlat so me take a more detail I will come back with another report and then be jago bi ngajmen da le roda mi jiram jidit please go no bi channel ji support ban nyo jek ka report dien ki leer konem be betemal